Komið þið sæl og verið velkomin í föstudagsþátt N4 sem helgar þáttur stöðvarinnar. Gestalistinn nokkuð þéttur og við kynnum gestina jafnóðum og þeir koma hingað. En fyrsti gesturinn Ása Hjörleifsdóttir, leikstjóri með meiru. Vertu velkomin. Takk kærlega fyrir. Þú sendir frá þér mynd í fyrra, kvikmynd Svaninn eftir Guðberg og í næstu viku þá geta Akureyringar og þeir sem á Akureyri færið í bíó og séð myndina. Já, einmitt. Fram til 1. febrúar allavega og já, þetta mynd sem var frumsýnd í haust erlendis í Toronto, kvikmyndahátíðinni þar og svo vorum við frumsýnina núna byrjun janúar, heima. Svanurinn, hvers konar mynd þetta? Þetta það svolítið góð spurning og það svolítið erfitt að setja hana í flokk, myndi ég segja, en þetta er þroskasaga að mörgu leyti, þetta eins og í bókinni, þá þetta saga 9 ára stelpu sem send í sveit yfir sumartíma og svona send í sveit til þess að bara vinna og þroskast og allt þetta, en verður einhvern veginn í staðinn þá fer hún að flækjast inn í svona ástardrama sem í gangi hjá heimasætunni á bænum og milli hennar og svolítið svona dularfulls vinnumanns og þannig að hún verður einhvern veginn sögumaðurinn að þeirra sögum og að fullorðnast sjálf en líka í rauninni vitni að sögum þessara tveggja svona fullorðnu persóna. En bókin Svanurinn eftir Guðberg, margir sem hafa lesið hana, svona hversu nákvæmlega ferðu eftir bókinni? Eða ferðu eftir bókinni nákvæmlega? Já, ég var einmitt að hugsa þetta, mikið hugsa þetta og daginn þá datt ég niður á einhvern veginn rétta myndlíkingu fannst mér að bókin svona eins og hjartað í einhverjum svona nýjum líkama sem að myndin varð og kannski varð að verða af því þetta annar miðill og sem að gildir aðeins öðrum sem að fylgir öðrum lögmálum og þannig að mér fannst ég vera mjög trú kjarnanum í bókinni en svo margt sem kannski breytt og gæti komið á óvart eða ekki en allavega ég fór og þegar ég var að vinna handritið þá pröfaði ég mig svolítið áfram. Ég gerði drög á handritinu sem voru mjög langt frá bókinni og svo fór ég aftur alveg mjög nálægt bókinni og endaði þarna einhvers staðar á milli. Þegar mér fannst þetta svona vera mér leið vel með balansinn þá fannst mér þetta vera komið en það tók tíma sko að finna það. En myndin var tekin stærstum hluta í Svarfaðardal. Þínum dal, getum við sagt. Já. Hvers vegna var Svarfaðardalurinn fyrir, eða sástu bara Svarfaðardalinn strax og þú fórst svona að lesa bókina? Já, ég ættuð úr Svarfaðardal og var þarna mikið sem barn og hef verið mikið í gegnum tíðina á sumrin og í fríum og þegar ég las bókina, já, það kemur aldrei beint fram hvar hún gerist, svona gæti hún að vera að þetta sé einhvers staðar nær eins og Flúðum eða þar í bókinni en það samt aldrei tekið beint fram og það ekki neitt mjög mikilvægt held ég nákvæmlega hvar hún gerist, þetta gæti verið hvar sem og þegar ég var að lesa bókina þá svo ég alltaf fyrir mér bara stólinn og kettlinguna og Nikutjörnina og allt sem að ég þekkti og svo þegar ég var að byrja að skrifa handritið og þá var það eins ég einhvern veginn bara algjörlega var alltaf með Svarfaðardalinn í huga og svo þurfti ég bara að sannfæra framleiðendur myndarinnar að þetta væri málið, að við myndum taka hann upp þar og það gekk bara vel af því að það bara mjög fínt fyrsta lagi bara mjög þægilegt að skjóta á Norðurlandi, það einhvern veginn allavega í Eyjafjarðarsveit, það svona rosalega falleg náttúra í Svarfaðardal og algjörlega þessi svona svona eins og þetta sé svolítið svona afvikinn staður, svona sú tilfinning en samt svo stutt í alla þjónustu og stutt í flugvöllinn og svo eru Svardalingar og Dalvíkingar bara líka svo ótrúlega hjálpsamir og algjörlega eiga mikið í þessari mynd enda forsýndu við myndina þar á Dalvík. Og það bregður nú aldeilis fyrir Svardalingum í myndinni. Já, heldur betur. Það þarna sveitaball þar sem bara mjög margir úr dalnum og frá Dalvík leika hlutverk í.
Í hvaða bíó myndin sýnd hérna á Akureyri? Í Borgarbíó og já, ég held að hún sé sýnd alltaf klukkan 6 til 1. febrúar. En hvað svona tekur við hjá þér núna, hvað með að kynna myndina erlendis og svo framvegis? Ég svona aðeins googlaði þig og þá svona sá ég strax að myndin hefur hlotið nokkuð góða viðtökur á erlendum kvikmyndahátíðum. Það sem sagt, fer þetta ár hjá þér í að ferðast heiminn og kynna myndina? Já, einhver leyti, sko. Það ótrúlegt með stundum geta myndir verið jafnvel 2 ár að ferðast svona milli hátíða og kvikmyndahátíð er eitt og þá einmitt, maður svona ferðast með myndina milli hátíða og ég fer bara ef ég get ekki farið á allar hátíðirnar en ef mér boðið og ef ég kemst þá fer ég og núna hef ég verið að fara kannski svona 4 til 7 vikna fresti á að kynna hana á einhverjum stað og það er bara í rauninni full vinna að kynna myndina en mér hefur fundist þetta ótrúlega gaman að sjá hvað svona mynd sem er bara mjög íslensk saga stelpu í sveit og fólk í íslenskri sveit og bara íslenskt fólk yfir höfuð burtséð frá sveit eða borg að hvað hún einhvern veginn hvað hún hefur getað ferðast langt og hvað fólk bara hún gekk rosalega vel á hátíð á Indlandi, hún fékk toppverðlaunin þar og líka í Kaíró í Egyptalandi fékk hún verðlaun og það einhvern veginn segir manni að bara þessar tilfinningar okkar bara manneskjunnar, þær einhvern veginn algjörlega handan við landamæri og fólk alls staðar að í heiminum getur tengt við svona sögur. En viðbrögðin, sem sagt, eru þau mismunandi eftir heimslutum? Já, ég til dæmis var ekki á þessari sýningu út í Indlandi en Þorvaldur Davíð sem leikur í myndinni, hann fór og þar á Indlandi er kýrin heilög náttúrulega og það er svolítið traumatísk sena sem að snýst kálf í svanunum og það varði einhvern veginn miklu dramatískara til dæmis á Indlandi og eins og bara já, en það kom ekki að sök en það varði allt öðruvísi held ég reynsla og svo eru já, stundum ég í, að því mér finnst þetta að vera svona frekar dramatísk mynd en svo en samt húmor en það er til dæmis mjög gaman að sjá hvernig stundum ef bara einhver byrjar að hlæja að þá eins og svona tónninn sé sleginn og þá allir bara að hlæja mjög mikið yfir myndinni og svo kannski í einhverjum öðrum sal bara algjör þögn og maður getur næstuði heyrt í nál þetta og það er einhvern veginn svo misjafnt. En hvaða viðbrögð fékkstu frá höfundi bókarinnar, Guðbergi sjálfum? Hann var bara mjög ánægður. Ég var náttúrulega mjög bara kvíðinn og einhvern veginn, mér fannst þetta rosalega mikilvægt að hann sáttur og ég sendi honum klippið áður en við Elísabet Rónaldsdóttir klippari læstum lokuðum klippinu að því ég vildi gefa svigrúm til þess að ef hann væri með einhver komment. En hann var þá strax bara mjög ánægður og ég held hann hafi, og ég veit það svo sem að hann var bara frá upphafi, þá sá hann í handritinu að þetta væri bara svolítið annað verk, þetta væri aðlögun á bókinni en þetta væri samt bíómynd fyrst og fremst og kvikmyndalistin styðst við alls konar aðra tækni, hljóð og tónlist og svona nálægt myndlist líka að einhverju leyti og hann var bara ánægður með það held ég, að þetta væri annað verk og gaf mér mjög mikið frelsi og vildi ekki lesa öll draugin eða þannig að hann treysti mér og þess vegna var mjög gott að finna síðan þegar myndin var tilbúin að hann væri bara sáttur. Vonum að sem flestir verði nú sáttir við kvikmyndina þína, Svaninn. Bara þakka þér fyrir og gangið vel. Takk fyrir kærlega. Ertu hrædd við nykurinn? Veistu, það engin nykur. Það bara gömul saga.